nami ma drama Pembunuhan Guru Saman bagian seri 2. Ruben. Bereng jolo atik naung ro kampung i. Olo, donganan. Nunga sahat be nasida dison, donganan. Suru ma tu bagas kampung i, alai angka anggina i, ba, lean ma jo minum kopi tu pudi na joloan. Na uli. Ba, horas ma, ampu nami. Horas ma, Ompung. Songon on do. Dia do hinarorohonmuna umbahen na songon i tibu hamu sahat tu kantor on? Alai hatamu ma do, angku nami. Hatop ma hamu ro manogoti na laho mansalopi soloit na hamu i, di mana hatop hami. O, i do ate. Di saonari pe, paima nilean bisoloitonku tanganmuna, ninna rohangku, boi do hita ra marsiararean di kantor on ate. Boi do, angku nami, boi. O, di saonari pe, molo dung sahat bisoloitonku tanganmuna, aha do laho pamasaonmuna? O, mauliate. Ia bisoloit on, angku nami, tangkas songon na binotomu, sada harajaon do di iba. I do tutu. Jadi molo dung ro tu iba harajaon, baenon ma las ni roha. Tangkas songon gondang sabangunan manang mambaen pesta. Ba i ma, angku nami. Santabi, Ompung. Boha do pulut ni rohamuna mambaen gondang di hutamu? So adong dope saminggu naung marujung ngolu ni guru i songon i nang inanta i. Adong muse do dakdanak i tadingkon disi nuaeng? O, anggo tarsingot tusi do, angku nami, adong do hata ni natuatua mandok: Ba molo na mate sitanomon, molo na mangolu sisaemon. Ia anggo tarsingot tu dakdanak i na tinadingkonna i, nunga adong hubaen mangurusurusi. I do ate. Jadi saonari pe, boha, dilului hamuna do manang na ise na pamatehon guru i songon i nang inanta i? Ba hulului, angku nami. O, Ruben, periksa. Songon on do, Ompung. Buka hamu jo, asa mangkatai hita. Na uli. Alai buka hamu jo bajumu i. Bah, ai boasa buka on, angku nami? I do, asa songon na tenang hamu mangkatai, ibaen naung loja hamu mardalan sian Sipahutar sahat tu Tarutung on. Jadi nga udukan. Buka hamu sipatumu i. I do asa jaloonmu bisoloit i. Jadi boti do, Ompung. Hamu sada kampung dipercayai pamarenta hamu laho mangarajai di ingananmu. Jadi didok rohangku, ingkon suman do rap mangalului hita manang sada ulaon di tarsingot parmate ni guru i dohot inanta i. Ba toho do, angku nami, alana ahu sada kapala kampung. Ingkon rap mangalului do hita disi. Jadi boha do, ahu anggo dapot hamu? Songon on do, angku nami. Hulului do nian, alai ndang dapot. O, dilului hamu do pe nian i. Jadi songon on do, unang pola ganjang-ganjang hata. Hamu sada kampung, alai gabe asing do huhilala ulaonmu. Boasa songon i, angku nami? Alana baen na hudokkon songon i, ndang diboto hamu manang na songon dia rayatmu. Ndang diantusi hamu manang na songon dia langka-langka ni rayatmu. Mate antong na ginomgomanmu, ndang diboto hamu manang na halana. Ai i do, angku nami, ibaen na niluluan, alai ndang dapot. Jadi boti do, Ompung. Unang marsiloja hita. Ro pe hami na bodari tu jabomu, ndang na manang na alani na mangalean bisoloit. Alani na marnipi do hamu. Didok nipimu, tingkan ma guru. Tingkan ma, aha do na hurang? Mas do, perak do, ringgit do. Tingkat ma sian, Paulus, ninna hamu di nipumuna. Jadi ndang on bela bana didok rohangku porso-porsonmu. Ai anggo tarsingot tu nipi do angkunami, ai na goyang do roha ni nipi. Ai tarasa pinarrohahon nipi angka nipi gaor do i. Jadi songon i do alusmu? Ba i do angkunami. Molo songon i, masuk hamu. Bah, abu juru masuk angkunami. Masuk ma manang na tu dia pe. Masuk ma tuson, tu kamar on. Molo, ndang aku hamu. Hah? Ndang aku bos angkunami. Aku i. Abang, oi, abang. Aku i. Abang. Wah, itu mate. Abang, oh. Ai, iro dana toraki. Ai dia do angkunami bisoloi namo gabe torangku do iro. Idege hamu. Ai do bisoloi ti. Ai na oto do ho. Ai dia do ho tu kantor polisi manjalo bisoloi ni hampung. Ahu i punang do suramu do asisten demang. Ah, dos. Na godang do hatam. Masuk. Ah, abang, oi. Paulus. Tolong masukkan. Ba horas ma angkunami. Horas ma. Songon on do. Olo, angkunami. Paulus. Dia do hinaroroanmu umbahen na songon i tibu ho sahat tu kantor on? Alai hatamu ma do angkunami, ba na mangalap bisoloi ni dahahang i do. I do di? I do angkunami. Oh. Molo dung pinasahat bisoloi on tu tanganmuna, boha ma? Aha ma pamasaonmuna? Pamasaon paboa las ni roha ba marpesta i do. Oh, baenonmu ma gondang, boti ma? Ba i ma angkunami. Oh. Jadi songon on do. Alana ndang sadia leleng dope naung marujung ngolu ni guru i. Ba tor margondang hamu ninna hamu i hutamuna. Ai baru toho ni marlas ni roha hamu, hape adong do sahuta marlungun-lungun ni roha. Alai songon on do, huhut jo i, buka jo bajumi jo sude jo. Pette hamu jo angkunami. Saonari pe, Ruben, periksa ma imana. Alai Bang Odan. Jadi boti do, lae. Ise mute goarmu? Si Paulus. Paulus, Paulus, angkunami. Jadi ho nunga suman nian i do rohangku songon wakil ni hampung ate. Ba i do angkunami. Haham hampung. Alai jolo buka ma jo bajumi jo. Ai boasa buka on angkunami? Buka ma jo asa songon lambok ho mangkatai, songon na risi-risi do huhilala pangkataionmu, jadi buka ma jo asa lambok. Nga pilih-pilih do angkunami. Nga loja hamu. So suda baju ni dahahang i pe huida i songon i. Ba i do, buka ma jo, ndang adong pola inantamu anggo taringot tusi. Jadi ingkon buka do angkunami. I do, buka ma jo asa songon na lambok mangkatai, asa songon na manangin. Nga hata manjalo bisoloi. Ai i do, jaloonmu do tong bisoloi annon. Dung sibuk hita mangkatai. Nunga be angkunami. Jadi boti do. Alana itadingkon hami pe nangkiningan dison bajumu on, asa unang mabiar do ho mangakui na dohot do ho pamatehon guru i dohot inanta i. Ah, ndang adong hupamate angkunami. Jadi holan guru i do, holan hampung i do. Ai hampung i pe so huboto angkunami. Ibaen na itadingkon nangkin bajuna i son, asa unang mabiar do ho mangakui. Ah, ndang huboto i angkunami, ndang adong hubunu i. Jadi holan hahami do. I pe so na huboto angkunami, atik na ibunu i do ni. Songon on do Paulus, unang ilojai ho hami. Alana sian hata ni hahami nangkiningan, dohot do ho ninna pamatehon. Ah, jadi denggan mangakui. Ndang hea dope mambunu jolma. Jadi ndang toho na nidok ni hape. Ba ndang adong huboto angkunami, dia ma dohononku so na adong hubunu. Jadi ndang angkuanmu. Boha baenonku angkunami mangakui so na adong hubunu. Jadi ndang angkuanmu. Ndang adong. Akui. Ndang angkuanmu. Akui. Ai do do na pamate. Akui. Ndang adong angkunami. Wah, jadi anggo hamu tumigon nama maropu. Holi-holi mi. Apa do baen angku nami mangakui songon. Jadi sian roha hami do? Ibe angku nami ndang huboto. Masuk ho. Boi do maropu andorangki. Ko sampe mate ho, anggo so iakui ho. Masuk. Sem, tolong masukkan. Horas ma angku nami. Horas ma tutu. Songon on do Sem. O angku nami. Aha do siala na umbaen na hatop ho ro tu kantor on? Ala manjalo i sulut ni dahahang i angku nami. O i do ate. On baju on, baju ni ise ditanda ho? Baju ni dahahang na dua i do hutanda on angku nami. Ni on mandarna on? Mandar ni dahahang na dua i do hutanda on angku nami. O i do ate. Songon ari pe unang sai marsiloja be hita. Ia haham na dua i nunga diakui be. Nasida do na mate on dohot muse do ho inna. Jadi unang hona balbalak on, nang haropu annon daging ni annon marsuahan dohot holi-holi mi. Baen na ra ho akui ma buang. Ndang huboto i angku nami. Ndang huboto ho. Ndang huboto i angku nami. Haham na dua i do hape ate. I pe ndang huboto angku nami. Alai dokkon nasida do, nasida do na mate on rap dohot hamu. Ndang huboto i angku nami. Unang sai loja ho hami. Ndang huboto i angku nami. Holan songon i nama alusi ho. I nama angku nami, so na huboto i angku nami. Ruben. Periksa. Songon i ma angku nami. Jauh buka baju i. Salah buat mangkatai. Nga be angku nami. Nga. Jadi songon on do. Ho sada anggi ni hampung. Jadi nunga tama jala nunga suman di rohangku laho mangurupi hahami ate. I do? I do angku nami. Ya. Jadi boha do tarsingot tu parmate ni guru i dohot inanta i? Boha ma ibaen hamu dalanmu laho mangalului na pamatehon i? Ba ilului hami do nian angku nami, ala ndang dapot angku nami. Ndang dapot ate? Ndang angku nami. O, olo, ndang dapot mantong. Jadi boti do. Ho anggi ni hampung. Jadi didok rohangku, ndang holan hata ho anggi ni hampung asa boi mangalului na adong mambaen parjahat di hutamu. Jala ndang iboto ho muse manang na ise pamatehon na ginonggoman ni haham. Boha do sabotulna roham disi? Ndang huboto i angku nami. Di tingki parmate ni guru i di dia ho? Di Harangan do hami mangargaji angku nami tingki. Di Harangan? I do angku nami. Ba di Harangan ho nimmu, alai disi do ho tingki? Ai na lape si Jakobus nama hami angku nami. Ah. Sian hata ho pe nunga tarida ho. Ho dohot do ho pamatehon guru i. Jadi ndang pola loja ho hami. Boha? Ndang hamu? Ndang hubunu angku nami. Boti do. Ibaen na itadingkon hami pe nangkin ison bajuna on. Asa unang mabiar ho mangakui na dohot do pamatehon guru i dohot inanta i. Ndang dohot au angku nami. Dia dohot ho? Ndang huboto. Dia olat hami do. Ndang huboto i, i pe ndang huboto angku nami. Boasa ndang botoonmu, alai rap ho nimmu manggargaji dohot hami. Ndang dohot au buni angku nami, ndang. Ba ndang hamu, ba gancang-gancang ho roha. Akui! Angku nami. Akui! Akui! Ndang hamu. Angku nami. Akui! Ia boti do. Unang ibaen ho songon na hansitan, hape ndang adong be lambok-lambok ho be. Jadi unang apala maropuk sahat holi-holimi. Dumenggan mangakui hian. Ndang huboto angku nami na maropuk i holi-holingki. Ba hurang ho be, ingkon sampe mate. Ba ndang hamu. Hi! Akui! Hi! Ia boha do, ndang hamu? Ndang huboto angku nami na maropuk i holi-holingki. Ingkon sampe mate do ho ate. Masuk ho! Eli, tolong masukkan. Horas ma angku nami. Horas ma tutu. Songon on do sintua. Ung angku nami. Ai toho do hamu sintua? Ba i do angku nami. Ai au pe parminggu do au. Alai hatamu sintua i do mandokkon unang margabus inna. I do, i do angkunami. Di hamu pe inna rohangku, unang margabus hamu ate. Ba i do angkunami. Di saonari pe boha do tutu tarsingot di parmate ni amanta i na di hutamuna i, songon i nang inanta i. Songon on do angkunami. Molo tung na ingkon paboaonku nama hape angkunami tarsingot tusi, didok rohangku jolo martangiang ma hita angkunami. Mauliate. Ale Debata Jahowa na maringanan di banua ginjang. Hupasahat diringku dohot tondingku tu Ho. Marpangulahi ma roham mida ahu pardosa on. Sesa ma sasudena dosangki, anggiat tung dohot ahu maruli di harajaonmu saleleng ni lelengna marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Songon on do angkunami. Tarsingot tu na pamatehon amanta Guru Martin dohot inanta boru Hutatoruan, ndang na ise tutu, hami do dohot angka dahahang i. Hamu do hape ate? Ba i do angkunami. Songon dia ma be angka hamuna? Songon on do angkunami, umbahen na dibahen halak dahahang i pe songon i tu guru i. Na hea do dibahen Guru Martin parrapoton soal uang kas ni huria na pininjam ni dahahang kapala kampung Hermanus. I do sialana umbahen na gabe dibahen halak i songon i amang angkunami. Adong hape tahi ni alai na naeng pamatehon, ba dos tor ro hamu mangalu tu jolonami. Boha do bahenonku angkunami mangalu tu hamu, tolu ari nai asa dibahen halak i songon i angkunami na terjadi. Nunga diborokborok nasida tu soposopo balian, jala simalolongku pe ditutupi nasida do angkunami. Songon on muse do. Alai opat do hubereng bugang i disi. Piga muse hamu na pamatehon? Lima halak hami angkunami. Opat do bugang. I ma angkunami, ala so pulut rohangku pamatehon donganku jolma, hubahen do tanda silang di papan ni jabu i angkunami. Jadi sahalak nai? Sahalak nai angkunami, i ma na margoar Guru Saman angkunami. O, Guru Saman ate. Di saonari pe, Rubin. Pamasuk muse kapala kampung i. Masuk ho, Ompung. Masuk hamu, Patulu. So haru diponggol do hotang gurungmi. Amang, ho na pamatehon jolma i, hotana amang didok ho. Songon on do amang sintua. O, angkunami. Patorang hamu ma manang do songon dia dibahen halak on na pamatehon guru i songon i nang inanta i. Songon on do hamu dahahang na tolu. Unang pola be dipaganjangganjang hamu hahang jala unang be pola ipaleleng-leleng hamu. Akui hamu ma, hita do na pamatehon amanta Guru Martin dohot inanta boru Hutatoruan. Nga ibege hamu? Unang isongga-songga ho i kantor on. Imana na pamatehon? Ba ia, boasa dohononmu imana pamatehon? Hamu do pamatehon. Unang sai gogo-gogo sorang i kantor on. Saonari, Ruben, periksa sude on. Jadi, Komandan. Jadi, boti do, Ompung. Na, tekken on. Na, Paulus. Paulus, na morong-morong ho. Maneat jolma do tong iboto ho. Na, dodol ma. Dodol ma, angkunami. Nunga be, angkunami. Hosem. Ua, angkunami. Na, tekken on. Ai, mana boto manekken, angkunami. Oh, anggo pamate jolma, tang paidua on. Na, dodol ma. Angkunami. Pamasuk ma sude on muse. Alai masuk hamu. Asing baen inganan ni sintua i. Mana uli? Jadi boti do, sintua. O, angkunami. Nang pe songon i keteranganmu, ndang dohot ahu pamatehon, tong do ingkon tahanon hamu. Ba na uli, angkunami. Alai manang naha na hurang di hamu, sipanganon, manang parisapon, siinumon, ba jalo hamu ma tu ahu. Na uli ma, angkunami. Hita ma. Hita ma. Songon on do, Ruben. Pak Komandan. Songonari pe, paborhatonku ma ho na laho mangalului Guru Saman. Songon dia samalomalom mangalului sampe dapot. Tu huitop pe sipudi. Ba na uli, Pak Komandan. Sonari pe borhat ma. Amang, dungo, amang. Oh. Ah, ia, amang. Ai sai olo na modom do hamu, amang, molo ro sian partohotan. Ah, nunga i tong. Pinapoda ma bulus. Ai tong boso adong marnaro jolma na umin tu koletta on. Songon on do, amang. Molo manjaga lapok hamu, unang mandok-dok hamu. Ai boha do baenonku, ai so raja na umatangki. Buat masuk tu ai. Songon na ro. Amang, ya. Parlomo. Oh. Baen tuak i. Harus kurang murah. Tuak ningku, tuak baen. Baen ma tuak i, baen ma tuak i. Tolong do, jaga bos. Oh. Boha do parjolo jadi bangko? Ai hupalaho do sude. Boasa palaho? Ai ndang palahoon angkunami. Dia ma palahoonmu i? Bah, ai dia do nuaeng i gurunami? Nga hudok. Molo adong parjoji, unang idokkon ho be manang laho tu dia. Paima guru tang ningku ho. Olo, na tor sada ma monang hamu antong. Pinangido ma sarupia, las so olo do hamu mangalean. Jadi molo so olo angka boha? Be, i do umbahen na hupalaho parjuji. Jadi mudar be ma gantina? Unang, unang, unang songon i. Ai songon on do gurunami. Jadi bangko-bangko i hamu hundul. Bah. Apa so ro hamu so na hundul? Ai boha adong ro dongan na asing. Ah, unang ah. Unang ah. Inna liak ion. Songon on do, Marcella. Amang boru. Alana sogot horas hamu mulak. Mulak ma amang. Olo. Jadi angka binti, boha do dibaen ho? Dibaen son sude? Antong molo songon i, olo. Jadi molo mulak angka sude dua hamu nangkin ho. Mulak pe hori mo. Eh, unang. Amang, amang, dai abe amang boru. Unang iboan hamu i rajanami. Bah. Apa salah? Ah, mabiar do ahu mamereng arimu. Ah, ho ma ho tena so hea ho mamereng sipanganon ho. Molo rimo goarna di hita on, unte manis. Oh, unte manis do? I do. Ah, buat hamu ma. Di ahu ma sahirang. Di ahu ma sahirang nimu. Sagoni hubani ho. Ah, buat hamu ma. Ai, songon na dohot merke. Ala merke la dohot merke, boha. So uduki butuh hami. Nang pala lomo mo ngaga, ya, mang, ah. Ai so na mangalo ahu ito. Na dak tubu do ro engkelhu. Hei, apa itu kon? Apa itu kon? Apa itu kon? Apa? Tuak, tuak. Nama umur nama? Nah. Wah, parlapo. Oh. Ah, na sala i jolo rumahmuna do ra baen hamu. Holi-holi ni angka jagal i, molo adong na manang jagal. Ah, tarholi ni, ai, juga paktune. Ai, so na hami mambaen i, amang. Angka na minum i do da, asal songon i do pasampathon angka rusuk ni lomo-lomo i tu alaman nami. Ah, iya, amang, bah, waktu sudah ngamani ya, kom, nih. Ah, baik kau juga bisa juga. Na uli, amang boru. Na uli, amang boru. Uli do, amang parlapo. Oh. Adi jo, raut mi satongkin jo, bah. Ai so adong be raut, amang, holan golok nama dohot hapak. Anggo golok, golok hapak, bah, dia ma boi manduki suda i. Alai songon on ma i, amang. Ba, adong do piso ni guru i. Pangido ma jo, bah. Pangido ma jo. Ai, hamu ma mangido ma, biar au. Pangido ma jo, asi ma jo roham ninna, songon na marsobi tu ate-ate. O, Marcella. O, amang. Pangido ma ito jo piso ni amangborum i. Olo. Atar suga ni on amangborum on na i, asi roha. Olo. Asi ma sobinna tu ate-atena. Amangboru. Aha. Amang i, amang, ah. Manguha ho? Nang murmuruk hamu, amangboru. Aha ro sidohononmu, dok ma. Songon on do, amangboru. Boha? Piga pisonmu, amangboru? Eh! Laho mate do ho, songon na dipangido ho pisongkon. Boha, so hudok i ma. Amang, oi, oi, amang. Sampai ito. Piso, piso. Laho dia ma namu i? Songon on do, amangboru. Na tarsuga do, amangboru. Ise tarsuga? Jadi molo imana tarsuga, boasa ho mangido, dang iboto babana mangido? Ima, amangboru, pangido hamu, amangboru. Tapi jo tutu, guru nami. Boha ho? Jo, rap muna i satongkin jo, so mandungke suga on, ninna ma ia, ni tu aja. Na pikir ho do sidungkun-dungkun suga pisongkon. Mandungkun di mata ni jolma do da, dok mamuntak kebutuhan jolma do da. Nah. Guru nami. Jadi boti do, parlapo. Ua. On, raut on. O, udah simpan. Mangilek ko tu imana on da. Mangilek ko. Ai muruk annon imana. Lah muruk, muruk tusi. Naung dipersoalan hita, on do ganti ni pisona. Non. Tolong. Ba, mauliate, amang. Jaka Maus. O. Ai sator hudia do ho laho? Dia pisongki? Ai songon on. Hujalo pisomu. Boha, ndang hujalo ho. Wisa ia dijuju ho, ndang hujalo ho piso i. Ba ndang hudok tu hamu manang aha. Eh, baya, pisongki amat, asa ma laho. Ah. Pisongki dia? O, pisomi do nidokmu? Ah. Ai anggo pisomi do, bang, ahu partibul. Ahu blok, ahu blok di bandaran. Sotung dipaduali ho hatami da. Paduali. Barani ho mandok, hupartibul pisomi nimmu. So rusukmi do huganti do partibul. Ise ade, anggo tu sondang boi. Pisongki. Anggo pisomi do, nidok do ganti ni. Eh, non. Songon na dipatudu ho, pentol-pentol mo. Sorong labani, dia. Andorang ho do ibotomu, babangkon do, na butuhangkon do, na tamburkon do. Boha na i bahamat todor. Pisongki ningku. Huboto do ho tadi bori. Aha pangidoanmu sian ahu? Mocak ho, odong, ha? Ha? Nunga, hei. Tolong ma marbadai on, ahu. Aha pangidoanmu? Saudara belum kenal. Inilah dia. Saman Perangin-angin, Panglebaran Puasa Tengah. Mata merah, kumis melintang, dada berbulu. Apabila datang musuh, tangan menangkis, kaki melintang. Ikan sotong dan belanak dimakan dengan sambal terasi, walaupun menghadapi hantu belang. Guru Saman tak takut jadi batu. Seperti ari yang tumbuh di atas batu. Nyawa manusia bisa cabut sementara waktu. Kiranya saudara pun keliru. Inilah dia, Reserse Rube. Sudah lama terkenal di Tapanuli Utara untuk menangkap si penjahat. Mana memang tu batu tadi ho? Aha pangidoanmu sian ahu? Aduh, eh, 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 eh. Iya, tu soal. Saman. Ai boasa boha holan na marbadai ulaonmu? Eh, apa sasungkunonmu manang holan na marbadai karejoku? Tangkas diboto ho, songon puting biang do ahu. Mangangkat tu san marbadai, mangangkat tu san marbadai. Apa asa pola dongan na lulu-lulu roham tu ahu? Ai donganku do i, na husuru do i mangalapi ho. Ia donganmu molo sai boto adat na pamadiaku. Sonari Saman. Boha? Ro ahu mangalului ho, ndang secara dinas ahu. Pribadi do ro tu ho, hape songon i ma hatana. Atulah sarabe waktu ko ndang huboto. Aha do na nidokmu? Beta ma ba sonari Tarutung, asa patanggungjawabhon alana nunga ro sahala guru dohot badia guru. Boasa ho padalan tu dalanku? Alana nunga mangalanggar ho Di tona ni sahalak guru. Sonari pertanggungjawabhononmu ma tong i, i do na hudokkon. Ai boasa pola songon na lulu-lulu rohamu disi. Ai ndang tangkas diboto ho. Tangan mencincang, bahu memikul. Walaupun memperbuat kelakuan jahat, Guru Saman bertanggung jawab. Ai huboto do. Ndang tolap pistol on tu ho. Gari pe, ndang boi hona gari ho. Manang songon dia binahen ndang boi. Sonari pe, aha ma baenonmu, dalan na laho manangkap ahu, ulaon ma. I na ma ate. Jadi? Ndang manolsoli be ho. Daong. Mauliate ate. Ito? Buat jo saotik bonang manalu, di daerah Sajokkal. Na uli, angkunami. Buat ma. Saman. Aha? Bereng satongkin sude jo. Ai nangkin pe hudokkon do tu ho. Saman. Dapothon ma tuson. Sai hira na so ditanda ho manang na ise ahu. Elek hu nangkin ndang olo ho. Sai jogalmi ma baen ho. Dapothon tuson. Maju na de. Aduh be, sai marmehe. Ai dia do nuaeng be songon kambing marmehe di ho. Unang ribut hamu, unang ribut hamu. Songon on do, Jabi. Coba lu non. Ndang hurimpu barani pulut ho patuduhon manang aha subang na taguruhon na saleleng on. Hape ingkon barani pulut ma ho patuduhon ate. Baen, ndang pola boha. Ai nangkin pe samanku do.